olóríire. aláyére ọlárẹ̀wájú ọmọ adélẹ́kàn o. olóríire ni onínúure oníwàre. ajẹmọ́rí lójóyè yìí o. ajẹyè lójóyè yìí. bóyè alájẹmọ́rí lójóyè yìí o. ajẹyè lójóyè yìí. ara ó lé ara ó lé àtúntòkùn gbogbo lẹ̀ òwú. ọmọ oyè yìí já o ìwọ náà ìwọ pápá. àpáta dé. àpáta pàrọ̀ ìwìdé. egbò aláré ní tọ́ba èkúrú àtàkàrà nítorí ṣayílẹ̀. èmi ṣe kábíyèsí bọ́bọ̀ olówó òdùrú tilẹ̀ òwú. ọba pòfẹ́sọ̀ sàkà adélínà mátẹ́milọ́lá olówó of OWU kingdom. kádé ó pẹ́ lórí o kí bàtò ó pẹ́ lẹ́sẹ̀. kẹ́sì ọba ó jẹ kó pẹ́. kábíyèsí kẹ́ pẹ́ lórí àpèrè àwọn baba tó bí yín lọ́mọ. gbogbo orí tí ó bá dádé inú agogo dẹni tí í wá. gbogbo ọrùn tí ó bá wéjì gbàrà ìlẹ̀kẹ̀ inú agogo dẹni tí í wá. gbogbo ìdí tí ó bá jókòó sórí mọ́sáàjì aṣọ ọba tí tẹ̀rẹ̀ yànnàyànnà inú agogo dẹni náà ní tí í wá. akígbógun gbogbo lé Òwu ilé agbógunlérí Adélẹ́kàn ló ti wá o. ènìyàn ire là á fi sípò àtàtà. Professor Moruf láàárọ̀ iwájú agbógunlérí Adélẹ́kàn òun la jáwé oyè lé lórí tá a wá ṣayẹyẹ ìwúyè gẹ́gẹ́ bí akígbógun of OWU kingdom lónìí ọjọ́ kìíní oṣù kẹjọ ọdún tá a wà yìí. tọmọdé tàgbà ló ń dunnú wọ́n ń dunnú wọ́n yẹ ṣẹ̀ṣẹ̀ pé ọ̀rẹ́ ará ìlú òun la fi jóyè àtàtà. ọ̀pọ̀ ló ń wí pé wọn ò mọ bí olórí gbẹ̀yìn rí láàrin iwájú o. ibì kan náà lákúkú gbẹ̀yìn rí kádàrá ò papọ̀ ni. Professor Moruf níjọ́ tó rí jóyè ó dìjọ́ bá wọn lọ. àtàrí jóyè ó dàgbọ̀n ó bá wọn lọ. orí àpèrè ọlọ́jà àgbà ó ti gbé ọdẹ bíi re. láàrin iwájú ìwọ ni Mágàjí àdínì of OWU kingdom. ìwọ náà ni bàbá àdínì of agbógunlérí mọ́. má tẹ́tẹ̀ kó má tàwọn ọ̀tá rẹ mọ́lẹ̀. ọmọ agbógunlérí ọmọ Adélẹ́kàn ọmọ agbógunlérí pàǹtìtì ọmọ agbógunlérí pàtó ogun ọmọ agbógunlérí pàtó ogun. balógun gbogbo lè Òwu ńkọ́ kára ó lé àìtìpó Olúṣẹ́gun Ọbásanjọ́ kí bàbá ó mọ̀ jẹ́ bàbá. Honorable Ọláyínká Adélànà agbógunlérí Adélẹ́kàn ẹni ńlá tí mo rí tí mo bá ròde olówó orí chartered accountant àǹtí mi Abẹ̀ní Yétúndé aya Adélẹ́kàn ọmọ wọn ní Ìlàwọ̀ Èkìtì. dájú àmọ́ mi ni wọ́n sọ wípé Professor Lárẹ̀wájú agbógunlérí Adélẹ́kàn oyè àmọ́rí o. gbogbo ọmọ agbógunlérí family ẹ kú oríire. orere bí èyí kò ní wọ́n lọ́dẹ̀dẹ̀ ẹnì kankan wá. gbogbo yín pátápátá lẹ̀ ó máa rí tajé ṣe tọmọtọmọ ọmọ. ẹ ò ní tójúlẹ̀ mọ́lẹ̀ ẹ ò ní fàìsàn lòdà. gbogbo yín pátá tẹ̀ ń bẹ lókè òkun lẹ máa kórè owó wálé. ẹ̀yin ọmọ agbógunlérí Adélẹ́kàn ẹ̀yin lọ́mọ olówó òdùdù ọmọ ajírí ọmọ ajílà láìṣọ́ ọmọ ají fojoojúmọ́ dára bí ẹ̀gbin ọmọ ají pẹpẹ ṣeré ọmọ lára òun àjílé ọmọ ají bọ́sì ọmọ èpè ọjà ọmọ lágọ̀ àrèlé ọmọ ẹfúnrowó epo ọmọ òtòkòrò lówù ọmọ àrèmọ́tàwọ́ òtójú ọmọ àrídàlábùwọ́ ọmọ àtẹwọ́gboyè ọmọ arátẹ̀wọ́ mẹ́wẹ̀ẹ́wá joyè lówù ara òwú ìrànró àwí mẹ́nu kúrò ń tó wù ú. Chief Akínrógun ó kú oríire oyè àmọ́rí lágbára lọ́wọ́ Ọlọ́run ọba. ó ní fọmọ joyè ó ní fàyà joyè ó ní ríkú ọmọ ó ní ríkú àyà ìwọ fúnra rẹ ó ní fàìsàn lògbà. ìgbà rẹ ti dùn yọ Ọlọ́run ọba oníjó tán o. ọ̀mọ̀wé olóṣèlú Honorable Ọláyínká Adélànà agbógunlérí Adélẹ́kàn àkọ́bí ọmọ Báṣọ̀run àná of OWU kingdom lè ṣítú Àlàó Adélẹ́kàn láti ilẹ̀ Chicago. ó wí pé ó kú oríire ìyábọ̀ ọ̀kalẹ́ wàá máa lọre wàá máa bọ̀ọ́re lágbára lọ́wọ́ Ọlọ́run ọba. Professor Moruf ó kú oríire. tábà ń bẹ̀rẹ̀ wípé ta ló kọrin ewì fún akígbógun of OWU land ẹ sọ fún ọ wípé àpáta ewì ni. tó bá lẹ́ni tó fẹ́ kàn sí mi ẹ pè mí sórí nọ́mbà sáìdì tọ̀dọ̀ tèmi
mo gbéra pa ó dibi tá a forí mi sọlẹ̀ sí níbi ojúmọ́ ti mọ́lé gbogbo ilẹ̀ kílẹ̀.